Okay, Serbia, Bosna lekcja za dżęca, dokiż to zaś krótko wyszło, my chcemy nasz smartfon związać ze licznikiem, so nie trzeba sami się nasze posty koncować. Wy idziecie, proszę, na Google, zapodacie WhatsApp Desktop. Pytamy, so poskici FAQ WhatsApp.com, gaście siece, a zamy cyle jednojowe tunwicku Installation auf Windows, bla bla bla, Download Seite. Macie in drugi, jowe si dyle szczęść, Download for Windows, a proście na waszym liczniku instalować. So pokazaj in znamieszko, albo proście tylko WhatsApp zapodać jako app, włączyć tu co laden, a one są wam pokazać jeden QR-kod, tak się to menuje, też my widzimy. Hej, gdzieś rabcie sobie wasz handy, włączcie sobie WhatsApp, a my idziemy na lewo, na te dipki w menu, na WhatsApp Web. Jeszcze to prajećnoli, tu handy započína skenować, widzicie to? A tu scan kod proście dzierżyć na ten QR-kod, a tu handy się skoczy, a włoście zjazane. Możemy nucać tak, wiński kor, etc. No, jeszcze tajne skoku zase skować. So nicht dann widzisz to nasze WhatsApp skupinu nucka, a hotovo. Gdzieś tu handy derby internecie was stać, also zjazane was stać, jak tu zwisk so zubi.